Alléluia, bana ensemble. Amen. Tozongi lisusu bobo mesano pona koyeba ko transmettre lisusu o ezali makomi na Nzambe. Wir sind nochmals da, wie gewohnt, euch die Nachricht Gottes zu überbringen. Comme d'habitude, nous sommes ici pour vous rapporter la parole de Dieu. Tozali na esengo ya opportunité o Nzambe aza kopesa biso tokota na bandako na bino pona koyeba ko partager na bino o ezali makomi esantu. Wir haben die Freude durch die Möglichkeit, die der Herr uns gegeben hat, in eure Häuser hineinzukommen, euch die Heilige Schrift zu überbringen. Nous avons la joie d'avoir la possibilité de rentrer dans vos maisons pour vous faire partie de la parole de Dieu. Wir beten. Prions. Du bist Gott über alles. Himmel und Erde ist von dir gehalten. Nichts geschieht, ohne dass du die Erlaubnis gibst. Wir sagen dir Danke für die Zeit, die du uns gegeben hast. Unsere Freude ist es, dass wir durch den Heiligen Geist geleitet werden. Lass, dass deine Macht gesichtet wird, denn du bist Gott. Im Namen Jesus, so haben wir gebetet. Amen. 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 So wie wir gesagt haben, wir haben die Freude, in euren Häusern hineinzukommen. Comme on vient de dire, on a la joie de rentrer dans vos maisons. Na tango na sepeli kosolana bino na tina etali ba faux prophètes. Ich möchte mit euch über die falschen Propheten sprechen. J'aimerais parler des faux prophètes. Potango oyo tozali komona na nzela na ba réseaux sociaux ba prophétie ya lolenge na lolenge oyo bato bazali kopesa biso. In der heutigen Zeit sehen wir durch die Social Media sehr viele Propheten. Ces temps-ci, dans les réseaux sociaux, on voit beaucoup de prophéties. Et puis ce qui est triste oyo ezali mawa komona ete bana na Nzambe bazali kozwa pe makambo yango pe mingi ezali kobangisa bango pe mingi pe bazali komeka kotia yango pe na misala. Diese Propheten prophezeien viele der Kinder Gottes. Sie glauben an das und setzen es auch in Taten um. Et ce qui est dommage, il y a beaucoup d'enfants de Dieu qui suivent ces prophètes et ils agissent selon les prophéties. Wir haben gehört, wie Anne gesagt hat, dass wenn man die Bibel aufmacht, 3 Haaren dort sehen wird. Il y a quelqu'un qui parlait des cheveux dans la Bible. Mutamoni suki na Bible atangi verset pa ekutamaki azui atiena vers Amélie. Er gab ein Vers und dort sollte man Haare treffen und diese Haare dann ins Glas Wasser hineintun und das trinken. Il a trouvé un verset où il y avait des cheveux, il a pris ses cheveux, il a mis dans un verre et il a bu cette eau. Mikolelega ki tozui na ba téléphone na biso batukoti na so ba message le 9 le 10 le 11 mutabi mate mokile kozala molili satakoleka boyebi kaka botala kiba obo. In den letzten Tagen haben wir durch WhatsApp Nachrichten bekommen, die es geheißen hat, ja am 9., 10., sogar am 11. darf man nicht nach draußen gehen, die Welt wird dunkel werden und wir alle wissen, welche Nachrichten da verbreitet wurden. Dernièrement, il y a eu des messages qu'il ne fallait pas sortir le 9, le 10 et le 11 parce qu'il y aura Satan, il va passer le monde, il va devenir sombre. Bana Nzambe prophétie yango tozolandaka gauche droite Bible zoloba na biso nini. Aber Kinder Gottes, diese Prophezeiung oder diese Wahrsagerei, die wir da folgen, was sagt uns die Bibel dazu? Mais les enfants de Dieu, les prophéties qu'on entend, qu'est-ce que la Bible nous dit par rapport à cela? Meilleure prophétie ezali loba na Nzambe Bible oto simbi. Die beste Prophezeiung ist das Wort Gottes, die Bibel, die wir halten. La meilleure prophétie, c'est la parole de Dieu dans la Bible que nous tenons. La Bible est la parole révélée de Dieu. Die Bibel ist das Wort offenbart vom Herrn. Ezali Nzambe de a révéler makambo o ezana kati awa na basali na epo bakoma yango. Der Herr hat diese Worte an seine Diener offenbart, damit sie es schreiben. Dieu a donné la parole à ses serviteurs pour pouvoir écrire ces mots. Totala kaka mikanda mitano ya liboso ya Moïse. Sehen wir mal die ersten 4 Bücher von Moses. Regardez les premiers 5 livres de Moïse. Nani a révélé ki Moïse po abana kokoma makambo ezaki na Genèse po azalaki kuna te. Wer hat an Moses die Sachen offenbart, die in 1. Moses stattfanden? Qui a révélé les choses
à Moïse ce qui se trouvait dans le livre de 1er Moïse. Mais c'est ezali ye moko Nzambe. Das ist er selber Gott. C'est lui-même Dieu. Alors Bible nde ezali maloba révélé euti epai na ye. Die Bibel ist das Wort offenbart von ihm selber. La Bible, c'est la parole de Dieu révélée de lui-même. Bible eza koloba na biso makambo oyo eleka mpe na Ancien Testament ezali mpo na bainstruction na biso na mokolo na lelo. Die Bibel sagt uns auch das, was im Alten Testament geschehen ist. Das ist eine Einführung für uns. Même ce qui est écrit dans le Ancien Testament, c'est un conseil pour nous. Tozwa exemple moko na makambo ya ba faux prophètes na mokanda na Jérémie. Nehmen wir ein Beispiel wegen diesen falschen Propheten in Jeremia. Nous allons prendre un exemple des faux prophètes dans Jérémie. Totala nini oyo Nzambe aza kolobela na ba oyo bazali kosala ba prophétie ya lokuta. Sehen wir, was der Herr sagt über diese, die falsche Prophezeiungen Nous allons aussprechen. voir ce que le Seigneur dit par rapport aux faux prophètes. Jérémie 14 Jeremia 14. Jérémie 14. na ndako kobanda kotanga na 10 ti na 15. Und zu Hause liest du von 10 bis 15. À la maison, tu vas lire de 10 à 15. Jérémie 14 Jeremia Kapitel 14. yo na ndako tanga kobanda na 10 ti na 15. Du liest von 10 bis À la 15. maison, tu lis de 10 à 15. toza na batan ebele na ndako totika kozwa baverset ntango basali bazoloba tanga tozozwa tozotia pembeni totanga mpo toza na batan. Wir haben zu Hause genug Zeit, um zu lesen. Wenn die Diener sagen, lese, dann lies es. À la maison, nous avons assez de temps de lire la parole. Donc, si on dit ici de lire, il faudrait lire aussi la parole. Même bato baza déconfiné tosi tobandi bamisala mais eza na baactivité ya semaine tozokende te donc c'est-à-dire toprofite mpe na batan wana mpona kotanga oyo ezali makomi na Nzambe. Auch wenn der Lockdown jetzt gelockert wurde, wir haben immer noch genug Zeit. In diesen freien Zeit lesen wir die Bibel. Même si on est en déconfinement et il y a des gens qui ne travaillent plus, il faudra quand même prendre le temps de lire la parole. Biso awa tozotangela bino kobanda na 13 Wir hier lesen ab 13 ti On na va lire à 15. partir de 13 à 15. bis 15. Jeremia Kapitel 14, Vers 13 bis 15. Ich wandte ein, Herr, du Allmächtiger, Ihre Propheten versprechen Ihnen doch immer wieder, alles ist gut, es droht weder Krieg noch Hungersnot. Der Herr will euch an diesem Ort immerwährend Frieden schenken. Da antwortete mir der Herr, diese Propheten reden Lug und Trug in meinem Namen. Ich habe sie nicht gesandt, ich habe ihnen keine Botschaft aufgetragen und ihnen auch nicht befohlen zu reden. Sie gründen ihre Weissagungen auf Visionen und Offenbarungen, die sie gar nicht gesehen haben. Sie reden Unsinn, den sie sich selbst ausgedacht haben. Deshalb, spricht der Herr, werde ich diese Lügenpropheten bestrafen, denn sie haben in meinem Namen geweissagt, obwohl ich sie nicht geschickt habe. Sie behaupten, dass weder Krieg noch Hungersnot drohen. Deshalb sollen sie selbst im Krieg umkommen oder in einem Hungersnot zugrunde gehen. Amen. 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 Naza siri mutu na ndako otangi na Biblia na yo. Ich bin mir sicher, dass jeder zu Hause in seine Bibel gelesen Je suis hat. sûre que tout le monde a pu lire dans leur maison. Na 10 okomona Nzambe amonaki lolenge bana na ye bazalaki kotambola oyo esepelisaki ye lisusu te. In 10 wirst du lesen, wie die Kinder Gottes gewandelt sind, dass dem Herrn keine Freude erbracht hat. Dans 10, tu vas voir que l'Éternel ne se réjouissait pas de la façon dont son peuple Ndenge marchait. Bible elobi Dieu châtie ceux qu'il aime. Wie die Bibel sagt, der Herr bestraft, die er liebt. Nzambe alingaki asala eloko oyo mpona korekipere bana na ye mpo alingaki bango. Der Herr wollte etwas tun, um sie wieder zurückzugewinnen, weil er sie geliebt hat. L'Éternel voulait faire quelque chose pour pouvoir récupérer ses enfants car il les aimait. Alobaki na bango il y aura de la paix et de la famine. Er hat gesagt, es wird Frieden und Hungersnot geben. Mais ba faux prophète baye balobi te ekozala nango ndenge wana te. Die falschen Propheten kamen und sagten, nein, es wird nicht so Les sein. faux prophètes, ils ont dit non, ça serait pas comme ça. Eza ndenge moko ba faux prophète bazoya mokolo na lelo mpona balinga balongola oyo Nzambe aloba ifo ezala nango ndenge wana. So wie die heutigen falschen Propheten, die kommen, die wollen etwas wegnehmen, was der Herr gesagt hat. C'est comme aujourd'hui, les faux prophètes, ils viennent pour enlever ce que Dieu a dit. Quand on parle, il y aura le 14, c'est déjà passé. Aujourd'hui, c'est quelle date encore? Le 17. Aujourd'hui, c'est le 17. Wenn man gesagt hat, ja, der 14. Ist jetzt schon vorbei, heute ist der 17.
il y aura le pape qui va parler, il y aura, je ne sais pas, ordre kopesama, un nouvel ordre mondial. Es wurde gesagt, dass am 14. der Papst sagen wird, also ab dann gilt die neue Weltordnung. Aber in Johannes, was sagt uns da die Bibel? Dans le livre de Jean, qu'est-ce que la Bible nous dit? L'esprit d'Antichrist est déjà là et il agit déjà. Der Geist vom Antichrist ist schon da und regiert schon. Amen. Amen. L'esprit d'Antichrist est déjà dans le monde. Der Geist vom Antichrist ist schon auf dieser Welt. Mais pourquoi tu as paniqué ce qui t'oyoki et nous comme cause la tolandi? C'est pourquoi Bible se retengi na 10 autant na bandaku. Éternel dit à ce peuple, voici ce que l'Éternel dit de ce peuple. Il aime accourir ça et là. Warum sind wir panisch, wenn wir hören, dann geschieht das? Obwohl, hier sagt uns die Bibel im 10, der Herr antwortet seinem Volk, ihr schweift so gehen umher, mal hierhin und mal dorthin. Ils ne savent retenir leurs pieds. Sie können ihre Füße nicht zurückhalten. Mais la suki. Trinke was, trinke Haare, machst du. Va boire les cheveux, tu vas le faire. 3 jours, Rosamolili, quand la porte, la porte, Diese 3 Tage wird es dunkel werden. Nimm Wasser, leere es vor deiner Tür, machst du. 3 jours, ils se rassemblent dans le monde, prends de l'eau, mets devant ta porte, tu le fais. Pourquoi ça panique, vous avez une position? Weißt du, warum du panisch wirst und keine Position hast? Tu sais pourquoi tu n'as pas de position, pourquoi tu es en panique? Du liest zu wenig die Bibel. Tu lis pas assez la parole de Dieu. Amen. Amen. Die Bibel liest du zu wenig. Tu ne lis pas assez la Bible. Prophétie mon côté koko bimale le bangisa yo. Keine Weissagung kann heute herauskommen, um dich zur Furcht bringen. Aucune prophétie peut sortir aujourd'hui et elle te fait peur. Wovor hast du Angst? De quoi as-tu peur? Welcher Krieg kommt vor dir, wo du mit deinen eigenen Kräfte kämpfen sollst? Quel combat va venir devant toi que tu vas combattre avec ta propre force? Die Bibel sagt uns aber, unser Kampf ist nicht körperlich, sondern geistlich. La Bible nous dit notre combat n'est pas dans la chair, mais dans le spirituel. La Bible dit mets ta confiance à l'Éternel. Die Bibel sagt uns, vertraue dem Herrn. La Bible nous dit mets la confiance à l'Éternel. Vertraue dem Herrn. Mets ta confiance en l'Éternel. Dann gerätst du auch nicht in Panik. Paulus sagt im Römerbrief, Paul, il dit dans le Romain, was wird mich von der Liebe Gottes trennen? Qu'est-ce qui va me séparer de l'amour de Dieu? Wenn du in Panik gerätst wegen solcher Weissagungen, das heißt, du zweifelst an Macht Gottes. Quand tu rentres dans le panique à cause de ce genre de prophétie, c'est-à-dire que tu as la doute de la parole de Dieu. Was sagt uns Psalm 91? Qu'est-ce que le livre de Psaume nous dit? 1000 tombent à tes côtés, 10 000 à ta droite, tu ne seras jamais atteint. 1000 werden neben dir fallen, 10.000 und du wirst nicht angefasst werden. Wovor hast du Angst? Vor der neuen Weltordnung? Tu as peur de quoi? De le nouvel monde mondial? Bongo, Internet, tozokota mikolo nyonso kuna. Hast du nicht Angst vor diesem Internet, den wir jeden Tag benutzen? Pourquoi tu n'as pas peur alors de l'internet que tu utilises chaque jour? Facebook utilisaka wana yo ndeko zotala ngai. Facebook utilisaka tongo ti pokwa. Wana osobanga ngote? Facebook, den du benutzt, fürchtest du nicht vor diesem Facebook? Facebook que tu utilises tous les jours, tu n'as pas peur de ça? Bongo mutuko otambola wana. Das Auto. La voiture que tu conduis. Bomone pa itozopunga. Seht ihr, wo wir zu Fall gehen? Vous voyez où nous nous perdons? Die Bibel sagt uns in 15. La Bible nous dit au verset 15. C'est pourquoi ainsi parle l'Éternel sur les prophètes qui prophétisent en mon nom.
Deshalb spricht der Herr über die Lügenpropheten, sans que je les ai envoyés. denn sie weissagen, ohne dass ich sie geschickt habe. Et qui disent, il n'y aura dans ce pays ni épée ni famine, ces prophètes périront par épée et par la famine. Sie behaupten, dass weder Krieg noch Hungersnot drohen. Ja. Amen. Amen. Les prophètes ont prophétisé, attention vous les prophètes, vous périr. Die Lügenpropheten, passt auf, ihr werdet zugrunde gehen. Les prophètes, faites gaffe parce que vous allez périr. Vous êtes troublés par un ensemble. Ihr verwirrt Kinder Gottes. Troublez les enfants de Dieu. Mais n'abino peut pas un ensemble. Auch ihr Kinder Vous Gottes. aussi, enfants de Dieu. Pourquoi vous êtes tika ba me bino na tout vent doctrine? Warum lässt ihr zu, dass man euch links und rechts bringt? Pourquoi vous permettez qu'on vous amène de gauche à droite? Pourquoi vous voulez qu'on soit position T? Warum möchtet ihr keine feste Stellung nehmen? Pourquoi vous prenez pas position? Et là comme Allah mo sengeli yo nanga to sala. Das Gute, was wir beide tun La können, bonne chose qu'on peut faire, To luka relation personnelle avec Jésus-Christ. dass wir eine persönliche Beziehung mit Jesus suchen. c'est de chercher une relation personnelle avec Jésus. Parce que yo nanga ceux qui toza na relation personnelle avec Jésus. Weil wenn du und ich eine persönliche Beziehung zu Jesus aufbauen, Car si toi et moi, nous bâtissons une relation personnelle avec Jésus, To ko sala o molimo na Nzambe za kotinda biso to wenn sala. wir das tun, was der Heilige Geist uns führt, nous allons agir selon l'Esprit de Dieu. To ko sala bato oyo ba misusu ba koya ko simba biso po to ko sala ba pui na bango. wir werden die Stütze vieler sein. Nous pouvons aider d'autres personnes. Amen. Amen. Bokeba na ba faux prophètes. Passt auf mit den falschen Propheten. Faites attention avec les faux prophètes. Bokeba na ba prophétie à lokuta. Passt auf mit falschen Weissagungen. Faites gaffe avec des fausses prophéties. Ce qui est étonnant encore, bien aimé. Was mich aber überrascht, Geschwister, Okomona prophète wana apesi prophétie et salamité. dann siehst du, dieser Prophet gibt eine Weissagung, macht eine Weissagung und das geschieht Il nicht. y a un prophète, il donne une prophétie et ça ne se fait pas. Lobi la raconter sur le réseaux sociaux, tala ba vie, bokoti lisusu. Mais Und am nächsten où Tag, wenn er wieder eine neue Weissagung macht, wieder so viele Views. Et le prochain jour, il va encore remettre une nouvelle prophétie et il y a beaucoup de gens qui suivent. Tolingi Nzambe aloba na biso na monoko nini? Auf welche Sprache möchten wir, dass der Herr mit uns spricht? Vous voulez que Dieu vous parle dans quelle langue? Mais il y a tout ici, Nzambe a tenu sur ça awa. Es ist alles in der Bibel geschrieben. Tout se trouve dans la Bible. Lisons nos Bibles. Lesen wir unsere Bibel. Lisons nos Bibles. Lesen wir unsere Bibel. Que Dieu bénisse sa parole. Sikolona se simba mi pa na yo. Himmel und Erde ist von dir gehalten. Nini oyo ko sala Nzambe oyo yebite pe opesi nzela te. Was soll geschehen, was du nicht weißt und wofür du dein Einverständnis nicht gegeben Oyebi hast? nyonso pe obongisa nyonso. Du weißt alles und du hast alles Olobi vorbereitet. kombo na ekumisama likolo na bakombo nyonso. Dein Name werde gelobt über allen Namen, denn du bist Gott. Merci na ko réveiller biso lisusu. Danke, Herr, dass du uns nochmals offenbart Tolingi hast. Bible oyo ezala bilei na biso ya mokolo nyonso. Wir möchten, dass diese Bibel unsere Nahrung ist für jeden Tag, Po ba faux prophète bakosa biso lisusu. damit wir nicht von den falschen Propheten belogen Bana werden. yo ezwa esika na mitema ya bana no esika. Dein Wort soll Platz in unserem Herzen nehmen. To ko célébrer kombo na po yo zali. Und wir werden deinen Namen ehren, weil du Gott bist. Merci na bolingo na likolo na biso. Danke durch deine Liebe über uns. Na kombo na Yesu na Im bolingo. Namen Jesus, so habe ich gebetet. Amen. Amen. Que Dieu bénisse sa parole. Dass der Herr sein Wort segnet. Gott, du bist eine Liebe.